Allora oggi la lluvia per 2 a 1 e stasera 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 Siamo tutti romani siamo tutti arrobi, a io, per te, i bieti ma io, per te, i bieti ce l'ha, ma ce l'ha già rinodato ma rinodato ce l'ha io bieti, io bieti, io bieti, io bieti io, io, io bieti, io bieti te la fai Marco, un attimo, la fai